Kembo. Kuingereza. Jaka. Jaka. Nunge nunga. Sema ngora siwa nunge. Nunge nunga. Ngora siwa nunga. Nunge nunga. Sema ngora siwa nunge. Nunge nunga. Sema ngora siwa nunga. Ndibuka waya mutasa makanda. Fumachuwa walulendo. Ndibuka waya mutasa makanda. Kantu bazaka batambuliko yenunge nunga. Sema ngora siwa nunge. Nunge nunga. Sema ngora siwa nunga. Yanunge nunga. Sema ngora siwa nunge. Nunge nunga. Sema ngora siwa nunga. Wabo bugabukele benu babu. Makesa mani malulendo. Wabo bugabukele benu babu. Bantu bataka batambuliko. Yenunge nunga. Sema ngora siwa nunga. Nunge nunga. Sema ngora siwa nunga. Yanunge nunga. Sema ngora siwa nunga. Nunge nunga. Sema ngora siwa nunga. Wabo bugabukele benu babu. Kuzazani zalulendo. Wabo bugabukele benu babu. Bantu bataka batambuliko. Nunge nunga. Sema ngora siwa nunga. Nunge nunga. Sema ngora siwa nunga. Yenge tata yenge mama mbela esili kobwakama na moto oyo babyangi ngunza oyo ataka elikia to abelelaka mokonzi matsuwa na mokolo mwa samedi 2 janvier 2021 na ngonga ya 15h na kimoko kinata kuna na commission babyangi moto oyo babengi ngunza toyaka tosangana elongo pona likambo etali molulu mwa 16 to 17 janvier na mboka Kinkala molulu monene na mokonzi Matsuwa na yango mokonzi ya bule ngudinganga Masengo Mbemba abyangi biso toyaka po tokanga liboke po na etamboli malamu ya lingomba na biso matoli. Bonjour à tous. Vous êtes cordialement invités de prendre part à la réunion de concertation qui aura lieu le samedi 2 janvier 2021 à 15h au Kimoko Kinata à Bakongo. Hors du jour, réflexion sur la grande célébration de Mfumu Machuwa qui aura lieu les samedis 16 et dimanche 17 janvier 2021 à Kinkala. La paix et la grâce de Mfumu Machuwa soient avec vous. Matou. Tata na bamama ile beto mekubokila beno na kilumbu ya nzole ya savala yai ya ngonda ya ntete ya mvula yai beto kila samu beto kuzwa mayindu na kizi ya Mfumu Machuwa na Kinkala Matu. Batata na bamama yenge kele tulubokele Luiza ulukutakanu lwa kilumbu kia nzole kia ngonda ya ntete ya mvua mona watukotele kukimoko kinata kuba Kongo mubungu Diankembo na lusambu lwa Mfumu Machuwa Kinkala mubilumbu kia 10 na sambanu na kia 10 na nsambwaji ya ngonda ya ntete ya mvula ya mona yai matondo.